Siema sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n saff yn iach. Diolch yn fawr am eich ymuno â mi yn y fideo hwn. Fel arfer, ar mynd i parhau gyda'r datblygiad o'r gwefan app GemStoriAp. Ar y sgrin ar y ochr dde, dyn wedi ychwanegu dodiadau newydd oddi wrth fy profiad o gwefan app sydd wedi ei uwchlwythwyd a mewn sefydlwyd ar y gwefan ar y rhengwyd ac wedi mynd trwy'r holl rhybreddiaeth o yn gyntaf yn dewis y geriau adnabyddus ar y tudalen cam 1 ac yn y tudalen cam 2 i mewnbynnu y diffiniadau yn y Gymraeg ar ei cyfer ac yn y tudalen cam 3 i creu y stori oddi wrth y geriau. Wedi hyn i gyd, cyfaiddais at yr newidiau angenrheidiol sydd ar y sgrin ar y tu ochr de i wneud y gwefan app yn fwy defnyddiadwy a defnyddio cyfachgar. Yn gyntaf ar y llinell 4, mae'r destun blwch ar y dudalen cam 3 a TXT stori blwch i fod yn angen yn fwy, achos ar y foment pan dwi'n yn gesio i creu stori yna fe, mae'n teimlo yn ychydig yn rhy gyfyngedig. Ac yna, mae'r math wyneb neu gwyneb fardd o'r destun yn y destun blwch, sef y TXT stori, yn angen i fod yn y math wyneb Arial neu amserau rhifau newydd, achos ar y foment, ar fy ffôn tŵt, mae'n edrych yn ychydig yn rhy arw ar y sgrin. Mae'n edrych fel y math wyneb oddi wrth yr math ysgrifenwyr oddi wrth y degawdau o'r blaen. Wedyn yn trydydd, fel dasgyn gweld ar y sgrin ar y ochr chwith, mae'r dyddiad ar y llinell gwahanol oddi wrth yr neges neu gar achubwyd yn yr ymgylchiad datblygwr yn y porio'r Chrome. Rydyn ni'n gallu clicio ar yr eicon fan yma ar y peniad sydd yn galw i gyfnewid y bar offeren ar gyfer y device, ac os ydych chi'n datblygu ar gyfer enghraifft gwahaniaeth o'r defaisiau fel y desgfryd ac wedyn y ffôn tŵt ac wedyn y tabledu ac ati, mae'r hyn yn eithriadol yn defnyddiol. Felly os dwi'n nawr yn clicio arno fe fel hyn, ac sydd ymlaen, mae'n arddangos y tudalen yn union fel mae'n ar yr defaid symudol, ac hefyd os rydyn ni'n nawr yn clicio ar yr lawr saith fan yma, rydyn ni'n gallu dewis y model o'r defaid symudol fel enghraifft yr iPhone SE neu'r iPhone XR. Anglyn at y ffôn dwt sydd dwi'n yn defnyddio i brofi y gwefan app yma, mae'r Samsung Galaeth S8 Plus y mwyaf tebygol iddo fe. Ond os rydyn ni ddim yn gallu cyrraedd at y mantiolaethau yn union, rydyn ni'n gallu dewis y metaboledig oddi wrth y brig, ac wedyn yn newid y mantiolaethau sut bynnag rydyn ni'n eisiau. Ac ar fy'r ffôn dwt, mae'r hyn yn digwydd, sef mae'r gair achubwyd yn arddangos ar yr diwedd o'r un llinell, ac wedyn mae'r dyddiad yn dechrau ar y llinell gwahanol. Felly os dwi'n gallu clicio ar y llawsaeth i cynyddu y maint o'r tudalen, fel hyn. A dyma beth sydd yn digwydd yn union ar fy ffôn tŵt. Dwi'n meddwl fe byddai'n yn arddangos yn fwy daclus os ydy'r gair achubwyd yn dechrau ar llinell nesaf ar un llinell fel y dyddiad. Ac wedyn, dwi'n meddwl mae'n eithriadol yn defnyddiol ar gyfer rhyw botwm gyda'r enghraifft y gair gramedig i gynorthwyo gyda'r gramedig os eisiau, enghraifft i ymedrych ar yr cyfeiriadaeth o ferfau anrheolaidd, ac yn bymyd, dwi'n meddwl mae'n defnyddiol i arddangos y teitl ac hefyd y tradegaeth ac hefyd yr dyddiad diweddiad yn y peniad o'r tudalen cam 3. Ac wedyn, ar y llinell 9, sylwais i ar yr gwach sillafiad gyda'r neges ar y brig sydd ar y foment yn dweud defnyddio'r i ffurfio brawddegau gyda'r geriau dewiswyd, can wedyn y botwm llawrytho yn isod. Mae'r hwn yn amlwg yn lol neu ffwlbri. Felly, ymddiheuriadau ar gerfau hyn, mae angen i cywiro y neges lol yma.
Wedyn, ar neillteg, dwi'n meddwl mae'n defnyddiol I fod rhyw fath o geriadur ar gael, achos mae gyda ni eisoes y gerfa gyda dros 98,000 o doddiadau. Felly os rydyn ni'n gallu gwneud hyn ar gael ar gyfer y defnyddiwr, fe byddai hyn yn wych. Wedyn, ar llinell 11, mae'r gwach gyda'r teitl yn y ffail rhyddwyd yn diffygio y gweddill y brawddeg. Felly, I arddangos hwn, os dwi'n gallu mewnbynnu rhywbeth I gyflawni gyda brawddeg fel hyn. Un diwrnod yr oedd Priodyr yn cerdded I lawr y stryd pan welodd anifail yn croesi'r ffordd, ac wedyn I achub y testyn. Ac yn os ni'n edrych ar yr ESA.txt1, mae'n dweud un diwrnod yr oedd Priodyr yn cerdded I lawr y stryd pan welodd, ac wedyn, os rydyn yn parhau gyda'r llwybreddiaeth o defnyddio y geriau ar y tyddyn cam 3 fel hyn, ac gyda'r geriau yn ein defnyddiwyd I gyd, os rydyn yn clicio ar y botwm I llawrytho fel hyn, ac wedyn I agor y ffail, ar yr amgylchiad datblygiad hyn, sef ar fy gyfrifiadur, mae'r teitl yn dangos yn cywir, sef Priodyr a welodd anifail yn croesi y ffordd, ond ar y poriwr ar fy ffôn twt, mae'r teitl yn gwahanol, sef mae'r ymddygiad o'r poriwr gwahanol ar fy ffôn twt yn arddangos yn unig un diwrnod yr oedd Priodyr yn cerdded I lawr y stryd pan welodd. Felly mae'r hyn rhywbeth sydd yn eisiau ychydig fwy o achwiliad, achos gyda'r gwahaniaethau yn yr trodigaethau a chynnychwyr o'r poriwr ar yr dyfeisiau gwahanol, fe byddai hyn yn sicr I fod yn achosi cymhlethdod yn ychydig. Wedyn hefyd, gyda'r poriwr gwahanol ar fy ffôn dwt, pan dwi'n yn clicio ar y botwm I llawrytho nid oedd hyn ar gael, mae'r neges gwach yn arddangos sydd yn dweud mae'r poriwr hwn ddim yn cynnal llawrythiad. Felly, ar gyfer hyn, dwi'n meddwl mae'n angen rhyw fath o amgen ar gyfer y llawrythiad. Enghraifft yn ychwanegol i'r llawrytho y ffail, rydyn ni'n gallu arddangos y cod HTML ar gyfer y ffail yn rhyw testyn flwch ychwanegol, lle mae'r defnyddio yn gallu ei alysgrifio fe, ac wedyn I bastio y mewn I rhyw olygydd testyn enghraifft. A dyma'r newidiau sydd y mwyaf diramwdd neu dair ar y foment, ond dwi'n sicr fe fydd yn fwy o newidiau I dod, tra fod dwi'n yn parhau I profi ac I defnyddio y gwefan app yma. Nawr ar y sgrin, dwi'n wedi newid y dydoliad o'r doddiadau fel yr arddangosio yr doddiadau sydd yn llai neu yn dairach neu diramwthach yn arddangos ar y brig ac y rhai sydd yn angen yn fwy o cynllunio ac yn fwy o waith I adeiladu y swyddogaeth ar y gwelod, sef y ddau doddiad ar y llinell 12 a'r llinell 13. Felly yn ôl ar y poriwr, dwi'n yn tybied mae'r golygfa hon yn ddefnyddiol iawn os ydych chi'n amcanu I datblygu am rhyw device, enghraifft ffôn dwt neu tabled neu beth bynnag yn arbennig, ac mae gyda chi yr mantolaethau arbennig ar gyfer yr device neu deviceau hynny, ac hefyd ynglŷn at yr agwedd o'r llygodyn a'r glotrychau, mae'r ymddygiadau o rhain yn fwy agos i'r rheini ar yr deviceau hefyd. Os ydych chi'n eisiau I dachwelyd i'r golygfa cyffredinol yn y poriwr, ydych chi'n unwaith eto yn clicio ar y elwaith ar yr unwaith botwm fan yma I gyfnewid y bar offer device. Fel hyn. A dyma hefyd y mantolaethau yn y bras fel ar fy ffôn dwt gyda'r holl diad o gar achubwyd oddi wrth y dyddiad. Ynglŷn at yr cyntaf newid ar y rhestr, sef
Ar y tudalen cam 3, diwylliad amgen I arddangos cod ffeil yn le o lawrithio ar gyfer rhai o boriwr ffôn twt. Mae gyda mi syniad o rhyw fath o botwm arall ar y ochr o'r botwm llawrithio, gyda'r gar neu geriau enghraifft fel archbynnu. Ac wedyn, pan maen ni'n cael ei clicio I arddangos rhyw fath o destun blwch, gyda'r un botwm archbynnu yn dal yn bodoli ar y sgrin, ond nawr gyda'r dull neu fodd o'r arddangosiad gwahanol gyda'r testun blwch newydd I arddangos ar y botwm testun arall, fel enghraifft cae archbyniad, ac wedyn, os mae'r defnyddiwr yn clicio arno I dachwelyd i'r cyflwr gyntaf gyda'r testun archbynnu ac heb y testun blwch newydd. Felly, ar gyfer hyn, mae angen I ni yn gyntaf I chwilio ar gyfer y cod ar gyfer y TXT stori trwy yn gyntaf yn y golygydd VI I pwyso ar y botwm dianc I ddod I mewn neu yn tydu i'r fodd gorchymyn ac wedyn I pwyso I lawr yr botwm gwahanol ac wedyn y blind slice ac wedyn y testun sef TXT stori. Ac nawr dwi'n yn clicio ar y lythren fach N a dyma'r cod ar gyfer y gwrthrych sydd yn ardal testun gyda'r hunaniaeth TXT stori. Yn y cyfamser, dwi'n mynd I newid yr uchder I 150 pixel ac wedyn I wneud y math wyneb neu wyneb fath yn amserau rhifau newydd yn gyntaf ac wedyn os nid yn afaladwy I defnyddio Arial. Nawr, os ydyn yn ychydig ffeil, trwy pwysio ar y botwm dianc ac wedyn y gwahanod ac wedyn y lythren W ac wedyn yr bychnod ac wedyn yn llawn datblygu y dudalen gyda pwysio ar y botwm rheoli gyda'r F5 a dyna ni. Ond nawr mae'n edrych yn ychydig yn rhy fach yn gymhorol i'r testun eraill ar yr dudalen sydd gyda nhw y maint y math wyneb o'r 90% a dyna'r y maint o'r math wyneb ar y llinell 216 ar gyfer y rhestr o eriau ychwanegwyd ar y 90%. Felly os ydyn ni'n gallu gwneud yr un peth gyda'r testun blwch TXT stori fel hyn ac wedyn pwyso ar y botwm dianc ac wedyn gwahanod ac wedyn lythren fach W ac wedyn y bychnod ac wedyn doddiad ac wedyn yn llawn datblygu a dyna ni. Nawr mae'r maint math wyneb yr unwedd fel y destunau eraill ar y tudalen. Felly ynglyn at yr newidiau ar y llinell 5 a 6 rydyn ni'n gallu troi y stwnch neu hunch i'r dyddiad heddiw fel hyn. Ynglyn at y gwell ar y llinell 10 yn y bore yma, dwi ddim yn gallu yn ail-cynhyrchu fe ar fy ffôn twt, felly dwi'n mynd I troi y stwnch I dyddiad fel hyn oherwydd roedd pwt ddim yn dangos I gweithio yn iawn gyda'r teitl o'r stori yn hunanwythredol wedi ei genedlaethu allan o'r cyntaf brawddeg. Dwi ddim yn siŵr beth oedd yn digwydd ar y tro cyntaf. Efallai roeddwn ni'n yn gwneud y prawfholiad yn rhy gyflym ac yn canlyniad yn ychydig yn diofal neu ysgeilus neu dibrys. O trwy hynny, nid oes I neu heb gorais I rhywbeth, ond am pleiaf mae'r hyn yn dangos yn iawn heddiw. Felly ar y ochr y dyddiad, dwi'n mynd I rhywbynnu y testun yn ail-gynhyrchadwy fel hyn. Ynglyn at yr gwall sillafiad ar y llinell 9, os ydyn ni'n yn pwyso ar y botwm dianc I yn tredu I mewn yr fodd gorchymyn ac wedyn y gwahanod blind slice ar gyfer yr testun can wedyn. Ac wedyn I
cywiro y testyn fel hyn, ac wedyn I pwyso ar y botwm llawrytho yn isod. Ond dwi'n mynd nawr I atodi y testyn neu allbynnu, achos dyma'r swyddogaeth newydd sydd rydyn yn eisiau I ychwanegu yn fuan. Nawr, os rydyn yn llawn debri, nawr mae'r neges ar y brig yn darllen yn gwell, defnyddio'r I ffurfio brawddegau gyda'r geiriau diwyswyd ac wedyn I pwyso ar y botwm llawrytho neu allbynnu yn isod. Nawr, ar y llinell naw, rydyn ni gallu troi stwnsh neu hunch I dyddiad fel hyn. Angen at newid ar y llinell 8, sef angen teitl o app gyda'r priodogaeth a'r diweddariad yn fach ymlyniad ar y cam 3. Wel, dwi'n meddwl mae'n eisoes gyda ni yr ymwelion ar gyfer y priodogaeth ac hefyd y diweddarwyd ar y llinell 1. Felly os rydyn ni'n gallu ychwanegu yr ymwelion ar gyfer yr enw yr app fel hyn, a dyna fe, mae'r ymwelion yn galw $egg enw app. Nawr, os rydyn yn chwilio ar gyfer yr testyn defnyddiwr I ffurfio, sef y dechreuad o'r neges ar y brig, a wedyn I ychwanegu y peniad yn uwchben i'r neges hwn fel hyn. Yn gyntaf dwi'n mynd I pwyso ar y dianc I dod I mewn i'r fodd gorchymyn ac wedyn pwyso ar yr lythren dwywaith I lawrysgrifio y llinell cyfredol I mewn i'r rhagod ac wedyn I pwyso ar y lythren P I bastio mewn fel hyn. Nawr, dwi'n mynd I olygu y testyn I mewn yn y rhychwant fel hyn. Yn gyntaf, yn dal yn y fodd gorchymyn, dwi'n mynd I pwyso lawr y lythrennau D ac O I odynnu mas y geiriau fel hyn. Ac wedyn y lythren X I odynnu mas yr arwythnod gwahanol fel hyn. Nawr, dwi'n mynd I entredu I mewn i'r fodd mewnbynnu trwy pwyso ar y lythren I ar gyfer mewnbyniad fel hyn. Ac wedyn dwi'n mynd I mewnbynnu y cod PHP ar gyfer yr peniad fel hyn. Anglyn at yr 3 ffarr o llawn atalnod, mae'r llawn atalnod neu'r pwynt yn cynrychioli yr arwythnod I ymuno neu atodi yr ymwelion yn y iaith PHP. Felly, nawr dwi'n yn gallu mewn ysod yr ymwelion ar gyfer yr enw'r app, y triodogaeth ac hefyd yr diweddariad yn personoledig yn nhw fel hyn. Nawr dwi'n mynd I achub y ffeil ac wedyn I llawn debri fel hyn. Nawr dwi'n mynd I olygu y cod CSS I wahaniaethu y peniad oddi wrth y neges yn isod fel hyn, gyda'r lliw yn ddu, y dull fath wyneb yn arferol fel hyn. Ac hefyd dwi'n mynd I wneud y pwysiad yr math wyneb yn bythgar fel hyn. Nawr, os rydyn yn llawn debri, a dyna ni, nawr, dwi'n yn gallu cyfnewid yr dewliad o'r gysylltnod sydd ar y foment rhwng yr enw a'r triodogaeth I fod yn rhwng y triodogaeth a'r dyddiad fel hyn. Ac wedyn unwaith eto I llawn debri, a dyna fe. Hyfryd.
Nawr ar yr newid ar y llinell 8, rydyn ni'n gallu troi y stwnsh I dyddiad fel hyn. Nawr, ynglyn at yr newid ar y llinell 7 ar gyfer y neges achebwyd gyda'r dyddiad ar y llinell nid holtwyd, dwi'n dyfalu mae'r hyn unig, dim yn beth syml o ymgylchu y destun gyda'r tag I beidio torri'r llinell. Felly os ydyn ni'n pwyso ar y botwm dianc ac wedyn I achwilio ar gyfer y destun achebwyd fel hyn. Felly mae'n amlwg nid ydy y testun hyn yn bodoli yn yr index.php. Felly os ydyn ni'n mynd i'r ffel JavaScript aml rhyw offer.js ac wedyn I wneud yr un peth I archwilio ar gyfer yr testun achebwyd. A dyna fe. Nawr rydyn ni'n gallu ymgylchu y destun hwn gyda'r tag I beidio ar torri'r llinell fel hyn. NOBR ac wedyn mae angen cae tag sef a blind slice NOBR ac wedyn achub y ffel ac wedyn yn llawn debri ac wedyn os ydyn ni'n pwyso ar y botwm achub a dyna fe. Nawr rydyn ni'n gallu troi y stwnsh ar y llinell 7 i'r dyddiad fel hyn. Nawr, ynglyn at y botwm newydd ar gyfer y allbynnu a bydd ar yr ochr o'r botwm llawysol os ydyn ni'n tredu i'r fodd gorchymyn drwy pwyso ar y botwm dianc ac wedyn pwyso I lawr y gwahanol wedyn blind slice ac wedyn I chwilio ar gyfer y testun ar gyfer llawysol ac wedyn I chwilio ar gyfer yr cod ar gyfer y botwm sef fan yma ar y llinell 242. Felly rydyn ni'n gallu pwyso ar y botwm dianc unwaith eto ac wedyn yr lythren y dwywaith I alsgrifio i'r rhagod ac wedyn y lythren P I bastio mewn ac nawr rydyn ni'n gallu olygu y gwrthrych hwn fel hyn. Rydyn ni'n gallu odynnu yr cae tag ar gyfer y rhaniad ac hefyd ar gyfer yr toriad yn y llinell fel hyn. Ac rydyn ni'n gallu mewn ysod gwagliau newydd ac os ydyn ni'n achub y ffel ac wedyn yn debri mae'n edrych fel hyn sydd yn iawn. Nawr rydyn ni'n gallu troi yr gar llawrithol I allbynnu ac hefyd I troi y ffwythiant ar gyfer y digwyddiad I allbynnu ffail fel hyn. Ac wedyn I achub y ffel ac wedyn I llawn debri fel hyn a dyna ni. Nawr yn yr ffel JavaScript amlrhyw offer.js os ydyn yn chwilio ar gyfer yr ffwythiant llawysol ffel fel hyn ac wedyn fan yma rydyn ni'n gallu creu y ffwythiant newydd gyda'r enw allbynnu ffel fel hyn. Ac wedyn rydyn ni'n gallu newid yr sywebiad wrth yr ffwythiant galwyd gan clicio ar y fotwm allbynnu ar tudalen cam 3. Nawr, os rydyn yn dadansoddi beth sy'n digwydd yn yr ffwythiant llawrithol ffel, mae'r hyn yn ychydig yn hirfaeth. Yn gyntaf wrth y llinell 205. Rydyn ni'n dechrau I wirio ar gyfer yr erbyniadau sydd angenrheidiol ar gyfer y stori a phan mae'r testun yn llwyddo yn yr erbyniadau I gyd
hyd at y llinell 235. Wedyn, mae'r ffwythiant yn adeiladu y cod HTML ar gyfer yr ffeil sydd yn ei cynnwys yn yr ymwelyn el cynwysiad ar y llinell 289. Ac wedyn, ar y llinellau 300 i'r 300 ac 1 ar 15, mae'r ffwythiant yn paratoi neu adeiladu gosrichu yn y dudalen yn y JavaScript ar gyfer y llawrwythiad. Ac mae'r hyn oddi wrth y llinellau 300 i 300 ac 1 ar 15 y ffwythiant neu swyddogaeth llawrwytho ffeil go iawn. Cyn hynny, mae'r swyddogaeth yn y bras yn ei cynnwyswyd o'r gwirio y data yn y testyn flwch ac wedyn i adeiladu y cod HTML ar gyfer yr ffeil llawrwythwyd. Ac wedyn mae'r unwedd swyddogaeth hon yn angenrheidiol ar gyfer yr bottom newydd, sef allbennu. Felly, fan yma, mae angen i ni i foddolyneiddio yn ychydig i creu ffwythiant ychwanegol newydd allan o'r ffwythiant cyfredol hyd at y llinell 297. Fel hyn. Ar gyfer hyn, dwi'n mynd i symud y dechreuad o'r ffwythiant llawrwytho ffeil i lawr i'r dechreuad o swyddogaeth i llawrwytho y ffeil go iawn. Yn gyntaf cyn hynny, dwi'n mynd i creu y dechreuad o'r ffwythiant newydd, sef y ffwythiant Moddolynoleiddio oddi wrth y llawrwytho ffeil ar gyfer y ddau ffwythiant allbennu ffeil ac yr llawrwytho ffeil cytogwyd fel hyn. Fwy'n mynd i leoli yr cychwr ar yr diwedd o ffwythiant allbennu ffeil ac wedyn pwyso ar y dianc ac wedyn ar yr rhif 3 ac wedyn ar y lythren y dwywaith fel hyn. Ac mae'r 3 llinell yn cael ei alsgrifwyd union yn y rhagod ac wedyn dwi'n mynd i pwyso ar y bottom P i bastio mewn ac wedyn dwi'n mynd i pwyso bottom dianc unwaith eto ac wedyn y lythren D y dwywaith i odynnu yr llinell cyfredol fel hyn ac wedyn i symud y cychwr yn isod i'r dagyniad o'r ffwythiant llawrwytho ffeil newydd ac wedyn i pwyso ar y bottom P i bastio mewn fel hyn. Ac nawr dwi'n mynd i alenwi y ffwythiant fel hyn. Nawr mae'r gyda'r ffwythiant gwirio stori. Nawr dwi'n mynd i symud y cychwr i'r diwedd o'r ffwythiant fel hyn ac wedyn i pwyso ar y bottom dianc ac wedyn yr rhif 3 ac wedyn y lythren D y dwywaith i dileu 3 llinell yn canlynol fel hyn. Ac wedyn dwi'n mynd i symud i'r llinell 300 fel hyn. Ac wedyn dwi'n mynd i pwyso ar y bottom P i bastio mewn fel hyn. Nawr, rydyn ni wedi symud y diwedd o'r ffwythiant gwirio stori i'r llinell 299 ac hefyd y dechreuad neu daganiad o'r ffwythiant llawrwytho ffeil i'r llinell 301 ac wedyn oddi wrth y llawrwytho ffeil mae'n angen i ni i galw ar y ffwythiant gwirio stori. Felly rydyn ni'n gallu gosod yr galwad hwn union yn y dechreuad o'r ffwythiant llawrwytho ffeil fel hyn trwy'r symud y cychwr i'r datganiad o'r ffwythiant ac wedyn i pwyso ar y bottom dianc ac wedyn lythren fach o i mewnosod llinell newydd fel hyn ac wedyn nawr rydyn ni'n wedi entredu i mewn i'r fodd mewnbyniad. Nawr rydyn ni'n gallu mewnbynnu y llinell ar gyfer yr ffwythiant sef gwirio stori fel hyn ac wedyn yr cromfachu fel hyn. Nawr os yn ychydig y ffeil ac wedyn yn llawn deblu fel hyn.
Nawr, os ydyn ni'n yn clicio ar y botwm llawrwytho ffeil fel hyn, a dyna'r neges gwall newydd. Felly os ydyn nawr yn clicio ar y tab drwy'r i ffwrdd, a dyma fe, nid ydy'r amrywolyn cynwasiad wedi ei diffinio. Felly, ar gyfer hyn, rydyn ni'n gallu datganu yr amrywolyn cynwasiad fel gwastadolyn sydd yn derbyn yr allbeniad oddi wrth yr ffwythiant gwirio stori fel hyn. Mae'r ECONST cynwasiad yn cyfartalu neu yn derbyn yr allbeniad oddi wrth gwirio stori, ac wedyn yn yr diwedd o'r ffwythiant gwirio stori rydyn ni'n gallu dychwelyd yr amrywolyn cynwasiad fel hyn. Ac wedyn os rydyn nawr yn equip y ffail, ac wedyn yn llawn dateblu fel hyn, ac wedyn i aros y 10 eiliad, ac wedyn i clicio ar y botwm llawrwytho, ac wedyn i clicio ar y ffail llawrwythwyd, ac mae'r canlyniad yn edrych yn hollol iawn. Felly, imion yn yr ffwythiant allbynnu ffeil, mae angen i ni hefyd i wneud yr un peth fel hyn, i creu yr gwastadolyn cynwasiad sydd yn derbyn yr allbeniad oddi wrth gwirio stori. Ond hefyd mae'n angen i ni i creu yr gwrthrych amrywolyn ar gyfer yr testyn flwch newydd fydd yn arddangos y cod HTML sydd yr unwaith peth fel yr cynwasiad o'r amrywolyn cynwasiad fel hyn. Fan yma ar y llinell 202, dyn wedi creu yr amrywolyn i cynnwys y gwrthrych oddi wrth yr dogfen gyda'r hunaniaeth, TXT allbeniad, ac wedyn gyda'r gwrthrych hwn i benodi y priodoledd o'r arddangosfa i fod yn gwagdar, imion yn y priodoledd o dull, ac os rydyn ni'n gwneud yr dangosiad o'r gwrthrych yn ddim ar y dechreuad, fe byddai hyn yn cuddio yr gwrthrych ar y llwythiad o'r tudalen ar y dechreuad, ond pan rydyn ni'n yn clicio ar y botwm allbynnu, fe byddai yr penodiad o'r arddangosiad i ddim yn arddangos y gwrthrych ar gyfer y cyntaf tro. Ac wedyn rydyn ni'n gallu rhodi y cynwasiad o'r cynwasiad imion yn y testyn blwch. Ac wedyn gyda'r hyn ar y poriwr, enghraifft ar yr device symudol, fe allai defnyddio'r i leoli y cyrchor imion i'r testyn blwch, ac wedyn i alysgrifio yr holl cod HTML ar gyfer yr ffail llawrwythiad, ac wedyn i bastio imion i rhywle fel rhyw olygydd. Os nag ydy yr cyflestra i llawrwytho cyffaladwy sydd yr achos gyda rhyw rhai o'r poriwr ar yr ffôn twt. Ac hefyd, pan mae'r testyn flwch newydd, sef yr TXT allbeniad yn arddangos, ar y llinell 206, rydyn ni'n gallu troi y testyn ar y botwm allbynnu i cau allbeniad, a pan mae'r hyn yn digwydd, pan mae'r defnydd yn clicio ar yr botwm gyda'r geri hyn i achosi yr TXT allbeniad testyn flwch i diflannu unwaith eto. Felly ar gyfer hyn, fe ddylem ni symud y llinellau ar gyfer y datganiad o'r gwrthrych botwm allbynnu i'r dechreuad o'r ffwythiant fel hyn. Ac wedyn i brafholi ar gyfer yr testyn cyfredol imion yn botwm fel hyn. Achos, os ydy'r testyn imion yn y botwm cau allbeniad, yn gyntaf mae angen i ni i newid y testyn i allbynnu fel hyn, ac wedyn mae angen i ni i guddio y testyn flwch newydd, sef TXT allbeniad
fel hyn, sef i benodi yr priodoledd arddangos i diddim. Felly, ar gyfer y llinell hon, mae angen i ni i datganu y gorrych ar gyfer yr TXT allbaniad yn uchod ar y dechreuad o'r ffwythiant fel hyn hefyd. Nawr, ynglŷn at y proffholiad ar y llinell 203, os ydy'r testyn yn y botwm yn amgen i cael allbaniad wedyn, i gwneud ef yn gyntaf yn cael allbaniad, ac wedyn i gerchu yr cod HTML ar gyfer yr ffail, i rodi i mewn i'r testyn flwch trwy'r galw ar y ffwythiant gwiriol stori, ac wedyn i datgyddio y testyn flwch trwy'r penodi yr priodoledd arddangos i fod yn gwacter, ac wedyn i rodi yr cod HTML i mewn i'r testyn flwch. Ni fyddant y rhain yn gweithio ar y foment, achos nid ydym ni eto yn creu y cod ar gyfer yr gwrthrychau, TXT allbaniad, na'r botwm allbanu, y chwaith. Ar gyfer hyn mae angen i dychwelyd i'r index.php. A dyma'r cod ar llinell 243 ar gyfer yr botwm allbanu. Mae'n angen i ni i ychwanegu y priodoledd o'r hunaniaeth, ac mae'n angen i gwneud yr gwerth hwn yn btn allbaniad. Ac wedyn, yn ychydig yn isod, mae angen i ni i creu y testyn flwch newydd rhwng yr botymau allbanu a'r dechrau fel hyn. Ar gyfer hyn, dyn wedi ailsgrifio oddi wrth yr cod ar gyfer y TXT stori, ac nawr dwi'n yn unig i pwyso ar y botwm dianc ac wedyn y botwm P i pastio mewn, ac wedyn bydd angen i ailosodi yr hunaniaeth TXT stori gyda'r hunaniaeth TXT allbaniad, ac wedyn mae angen yr uchder i fod yn ychydig yn lai, enghraifft fel 100, ac wedyn mae'r maint yr math wyneb yn angen i fod yn ychydig lai hefyd, enghraifft yn 70%. Ac hefyd mae angen y dangosiad i fod yn diddim, fel hyn, i cuddio yr gwrthrych hyn ar y moment. A dyna ni os ydyn yn ychydig bethel, ac wedyn yn llawn defri, ac wedyn achos y eiliad. Nawr, os ydyn yn clicio ar y botwm allbanu, a dyma'r neges gwach, ddim yn gallu darllen y priodoleddau o nôl ar llinell 203. Felly, mae'r hyn y cam sillafiad, mae'r enw o'r hunaniaeth o'r botwm i fod yn btn allbanu yn ytrach na btn allbaniad fel hyn. Wedyn os ydyn yn achub ac wedyn yn llawn defri unwaith eto, ac wedyn achos y eiliad, ac wedyn clicio ar yr allbanu unwaith eto. A dyna'r testyn flwch newydd, ond mae'r cymwysiad yn hollol gwag. Felly os ydyn yn dadansoddi y ffwythiant allbanu ffeil yn fanwl, oherwydd mae'r testyn o'r botwm yn cael ei penodwyd yn yr priodoledd HTML mewnol yn ytrach na'r gwerth, mae angen i ni i defnyddio hynny fel hyn. Ac hefyd, dwi'n yn dyfalu roedd yr testyn flwch yn gwag, oherwydd rydyn ni'n eisiau ychydig o amser ar gyfer yr testyn flwch i arddangos. Felly dwi'n mynd i ysod yr llinellau i galw ar y gwirio stori ac i rhoddi yr allbaniad i mewn i'r testyn flwch yn ychydig yn hwyrach fel hyn. Nawr, ar y llinell 209, dwi'n defnyddio y ffwythiant i osod y amseru mas
i galw ar cymwysiad, sef y llinell i rhodi y allbyniad o gwiri'r stori i mewn i'r testynflwch wedi 200 o eiliad. Ac nawr, yn ytrach na defnyddio'r gwastadolyn, el cymwysiad, dwi'n yn rhodi y allbyniad oddi wrth gwiri'r stori sydd ymlaen i mewn i'r testynflwch tecsti allbyniad. Felly, os ydych nawr yn achub y ffel ac wedyn yn llawn debri y dudalyn, ac wedyn yn achros y 10 eiliad, ac wedyn yn clicio ar y botwm allbynnu, a dyma'r cod HTML sydd rydyn yn gallu gosod llygodyn i mewn yna fe, ac wedyn yn diwedd pob dim, ac wedyn i alysgrifio, ac wedyn i bastio mewn i'r part nodyn fel hyn, ac wedyn os ydyn nawr yn achub y ffel hwn, enghraifft gyda'r enw allbyniad 1.html ac wedyn yn achub fel UTF-8 ac fel y math pwp fathau fel hyn. Nawr, os ydyn yn clicio arno fe, ac mae'r allbyniad yn edrych yn hollol iawn. Felly, os ydyn nawr yn clicio ar y botwm i cau y allbyniad, ac yn eto i agor, mae'n edrych yn iawn hefyd. Nawr, mae angen i ni i dileu yr effrawad gyda'r rhif o'r rhif mynegau o'r egfa data sydd yn nodi y safle yn yr data o'r cylchdro o'r geriau sydd yn ei defnyddiwyd. Felly, yn yr aml ryw offer.js, os ydyn ni'n chwilio ar gyfer yr effrawad fel hyn, ac wedyn i sylwi mas llinell ar yr 296 fel hyn, ac wedyn i achub y ffel, ac wedyn i llawn debri y dudalyn, ac wedyn i achros y 10 eiliad, ac wedyn i clicio ar y botwm allbynnu, a dyna fe, mae'r effrawad wedi diflannu. Felly, yn ôl ar y rhestra, rydyn ni'n gallu troi y stwnch i dyddiad fel hyn. Nawr, rydyn ni'n gallu symud y dodiadau i gyd oddi wrth y llinell 4 i llinell 10 i'r adran cyfahawyd fel hyn. Nawr, mae'r projectaeth hon yn barod i uwchlwytho i'r rhyngrwyd, ond cyn hynny mae angen i cywiro yr projectaeth. Mae hyn yn 1, dy ddim 1D, ac mae'r dyddiad o'r uwchlwythiad neu tradyddiad pedwerydd o mis Mehefin fel hyn. Nawr, yn pregell neu cyfrifiadur o'r gyllengydau, rydyn ni'n gallu alysgrifio yr pregell ar gyfer yr projectaeth 1.1ec ac wedyn i bastio i mewn i creu yr pregell newydd ar gyfer yr 1.1d, ac wedyn yn pregell yr eddl, rydyn ni'n gallu alysgrifio y ffeiliau gyda'r newidiau diweddaraf, sef yr hwn ac hefyd yr hwn, y ddau ohonynt, a wedyn i alysgrifio nhw, ac wedyn i dachwelyd i'r pregell ar gyfer yr 1.1d, ac wedyn i bastio mewn fel hyn, ac wedyn i deiclicio ar y pregell, ac wedyn i dewis i danfon at, ac wedyn i dewis i'r pregell cyd wasgiadwyd. A dyna fe. Nawr ar yr
wefan y sourceforge.net, dwi'n yn gallu clicio ar yr dewisiad ar gyfer fi, ac wedyn yr eddyl GemStoriAp, ac wedyn ar yr tab ffeiliau, ac wedyn ar y botwm ychwanegu ffeil, ac wedyn i llusgo y traddodiad diwrthaf i mewn i'r flwch ar gyfer yr uwchlwythiad fel hyn, ac wedyn i clicio ar y botwm wedi ei wneud, a dyna fe, mae'r traddodigaeth diweddaraf yn nawr yn cyffeladwy, a dyma'r meddalwedd ar gyfer y protocol trawsglwyddo ffeil, ar y ochr dde mae'r pigell yn nach cywir ar gyfer y GemStoriAp ar yr wefan fyw, ac wedyn mae angen i ni i follio i'r traddodigaeth 1.1d fel hyn, ac wedyn i ddewis y ffeiliau i gyd, ac wedyn i declicio ac wedyn i ddewis uwchlwytho fel hyn. A dyna ni. A dyma'r prif dudalen ar gyfer yr wefan gerfa.com ar y rhyngrwyd. Felly os ydyn ni'n yn menysod yr oldodiad GemStoriAp, ac nawr dyma'r botwm newydd allbynnu, ac os ydyn ni'n clicio ar y botwm cael allbyniad, mae'r hyn yn gweithio hefyd. Felly mae pob dim yn edrych yn well ar y wefan fyw. A dyna ni i gyd. Ond fel arfer, mae'n pwysig i gefnu i fyny neu arbed ar gefn, felly dwi'n mynd i alsgrifio y ffeiliau trwy pwyso ar y botwm rheoli gyda ec, ac wedyn y botwm amgen gyda'r D i follio i'r gyrrwr D ar gyfer y ffôn cof allanol, ac wedyn y botwm rheoli gyda fi i bastio mewn fel hyn. A dyna ni. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei darganfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.